Nyob zoo txog niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua thoob qab ntuj. Hnub no kuv yuav tawm tuaj mus ntsib sawv daws. Kuv hu ua Txwj Laug. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, yog nej tau hnov kuv rab lus no, kuv thov koj nyiam los koj mloog ib zaug, koj tsis nyiam los thov koj mloog ib zaug na. Hais txog peb Hmoob niaj hnub tu siab rau txhua txhua haiv neeg hais tias tsuj caij peb Hmoob. Qhov no kuv yuav tuaj tham nqe no rau peb Hmoob. Yav tag lawm kuv tsuas hnov sawv daws tham txog luag tsuj caij yus xwb, yus haiv Hmoob, tsis hnov hais txog qhov ntawm yus haiv Hmoob txoj kev txhaum. Hnub no kuv yuav tuaj hais txog peb Hmoob txoj kev txhaum. Kwv tij neej tsa Hmoob, peb Hmoob muab mloog thaum nyob Suav teb, mloog zoo zoo los yeej yog peb Hmoob ntxeev teb ntxeev chaw thiaj li tawm los mus rau teb chaws no tas. Tsam no nyob rau Nyab Laj teb, peb teb chaws Nyab Laj no, thaum ntej cov nom cov tswv Nyab Laj tsis pub peb cov Hmoob mus ntseeg Vajtswv, lawv yeej paub tseeb hais tias peb Hmoob yuav mus ntxeev teb ntxeev chaw. Thaum nyuam qhuav tso mas tsis luaj twg, tab sis thaum loj tuaj lawm yuav ntxeev teb chaws. Txog kawg peb Hmoob teeb xyoo 90 los rau tsam no, peb Hmoob twb ntxeev teb chaws ob zaug rau Nyab Laj lub teb chaws. Sawv daws ua zoo xav seb puas yog na kwv tij neej tsa Hmoob na. Kuv yuav hais txog pab pawg ntseeg, kuv yeej yog neeg ntseeg os. Thaum xib hwb Vam Txoov xyoo 95 ntawd xib hwb Vam Txoov hais tias kom tus twg yuav ntseeg kom los mus ntseeg, txog xyoo 2000 dej nyob ntiaj teb ntuj tsaus. Thaum ntawd tus twg ntseeg lawm Vajtswv yuav coj mus nyob rau ntuj ceeb tsheej. Tus twg tsis ntseeg ces dej yuav nyab tuag tag. Qhov no yog peb pawg ntseeg xib hwb Vam Txoov dag xwb. Txog kawg xyoo 2000, ua cas ntuj ho tsis tsaus dej tsis nyab ntiaj teb, ces xib hwb Vam Txoov ho cia li ho tuag lawm. Kuv yuav hais rau peb cov pawg ntseeg hais tias, yog peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg ncaj ntseeg ncees, peb tsis txhob mus dag ntxias luag mus dhau kev dhau cai mas kwv tij neej tsa Hmoob. Hais txog cov pawg ntseeg na, nej hnov nej yuav chim thiab nej yuav tawm tsam, tab sis hais txog txoj kev no yeej tsis zoo. Ho peb khiav tawm los mus nyob Nyab Laj teb, Nyab Laj tsis pub peb ntseeg, ntseeg tsam ntsis peb ho ntxeev siab. Tiam sis ntau tus raug tsim txom ua mus ua los hais mus txog ASEAN, luag cia peb ntseeg. Thaum kawg peb kuj yog ntxeev teb chaws, ntxeev siab thiab. Ntxeev siab los rau tsam no, xyoo 2011 ntawd los rau xyoo 2020 no twb ntxeev siab ob zaug yog ua teb ua chaw kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov no kuv yuav muab tham rau peb cov ntseeg sawv daws thoob plaws lub qab ntuj. Nws kuj tsis yog muaj tag txhua txhua pawg ntseeg thiab txhua txhua lub teb chaws, tab sis muaj qee lub teb chaws, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog los yeej muaj na. Teb chaws Nplog no twb los ntxeev siab ib pab nyob rau Npauj Kaub. Muaj ib pab twb los ntxeev siab nyob rau Moos Phas. Qhov no yog sawv daws ua zoo xav zoo seb thaum uas cov ntseeg ntawd ntseeg tsawg ces mloog lus. Thaum lawv ntseeg coob coob mloog yus hais lawm ces yus yuav ntxeev li cas los muaj, yuav mus sib xuas. Pom twg poj niam zoo nkauj yuav deev, niaj hnub coj tuaj ntsia ces ntsia tsis tau yuav deev. Kuv yuav hais rau peb sawv daws na, qhov no kuv yuav hais rau cov txawj neeb thiab cov ua neeb kuv ib yam, ntseeg dab kuv ib yam. Muaj ib txhia kuj ntseeg ua neeb tuaj kuj ua ncaj ua ncees, kuj muaj ib txhia yog cov neeb cuav ua ntxias noj ntxias haus. Kuv yuav nqis neeb no ntau thiab kuv muaj. Tam sim no ua rau cov txawj neeb no luag kuj tsis ntseeg peb cov txawj neeb tag lawm thiab. Cov coj ncaj yog muaj tsawg, piv tau nyob li sab mus rau Lav Xaus, ib thaj neeb kho tag plaub tsib tug npua, ua neeb hnub twg ces yog kho xwb, thiab los mus nyob rau sab qaum teb muaj ib txhia na. Kev cai neeb no Raws li kuv kheev pom los mus, luag ua saib zoo lawm, luag thov koj mas kho, luag tsis thov koj yeej tsis kho. Kuv yog hais ncaj ncaj os, kuv tsis yog hais khib leej twg tog na. Tiam sis yog tau ua neej hnub no ces kho hnub no, qhov no yog ib qho tsis zoo. Kho tag tsis zoo ces kho dua xwb thiab. Saib tus twg ces yog kho xwb, kwv tij neej tsa Hmoob, qhov no khuam yuav tau hloov thiab. Kuv tsis yog yuav tawm tsam cov ntseeg, tsis yog tawm tsam cov txawj neeb na, cov coj Vaj Saub Siv Yis Ntuj na. Kuv yuav hais qhov ncaj ncaj os. Tus coj Vajtswv Ntuj, kuv los yeej coj, neeb los kuv yeej ua, Vajtswv Ntuj los kuv yeej coj. Thaum tsim nyog ua neeb los kuv ua neeb, tsim nyog hu Vajtswv kuv hu Vajtswv pab ib yam nkaus. Tab sis kuv coj ncaj coj ncees, kuv yuav muab hais rau sawv daws xav sawv daws mloog, kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov no peb pheej cem tias yog nom tswv no tsis hlub peb, nom tswv no ntxub ntxaug peb, tawm tsam peb, tsis txom peb. Tiam sis ua cas thaum ib yam li cov nyob Nyab Laj teb thaum luag tsis pub no ces tawm tsam luag tas dag tas zog, luag pub kiag rau yus ua xyoo puav yus zog loj me ntsis ces ntxeev teb chaws. Yuav muab tham rau peb sawv daws na, mas nej tsis txhob, peb sawv daws txhob chim chim tias yog luag ntxub peb. Piv li nyob Nyab Laj teb chaws, lawv muaj 52 xoo phauj, haiv neeg tsawg yog 50. Tiam sis ua cas luag ho tsheej nom tsheej tswv tag, peb Hmoob ho cov yuav tsheej nom tsheej tswv yog cov tsawg. Cov tsheej nom tsheej tswv nws yog cov yoog luag na, cov tsis yoog luag ntawd ua thiab ua ces luag cia li tsis nyiam peb Hmoob txhua leej li, luag yuav muab nom rau peb los luag ntshai hais tias tsam peb ntxeev teb chaws. Ces peb txawm kawm txawj kawm ntse npaum li cas los luag cia li tsis muab. Nyob Nyab Laj teb chaws Nplog teb chaws cov tub txawj tub ntse kawm keej tag zog txawj tag zog na. Cus hais tias luag haiv neeg ntxub yus na, hais tias cas yus mus keej ua luaj na. Tab sis tsis tau laj kam zoo vim yog peb muaj ib co ntxeev siab na. Kuv yuav hais rau peb niam txiv kwv neej tsa Hmoob sawv daws xav na. Nyob rau Nplog teb kuj ib yam, peb cov nyob rau Nplog teb no, cov kwv neej tsa Hmoob nyob Nplog teb muaj ib co keej kawg nkaus no kawm ntawv. Tab sis thaum kawg luag tsis xav pub yus coj mus ua qhov zoo, luag tsis ntseeg hais tias tsam yus ntxeev teb ntxeev chaw. Vim peb muaj nyob rau teb chaws Nplog, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob ntxeev teb chaws nyob rau teb chaws Nplog ntau zaus kawg kiag. Sij hawm Vaj Pov nrog Nyab Laj sib tua thaum ntawd tsis hais na, thaum Vaj Pov tawg mus Thaib teb Meskas teb rov qab los ntxeev lub teb chaws, nrog Ntxoov Zuag thiab Paj Kaub thiab Txawj Pov lawm, peb Hmoob thiaj tuag lawm puas tsawg, qhov no nej ua zoo xav zoo os. Yog nej muaj ib lub teb chaws na, peb Hmoob muaj ib lub teb chaws na es lawv haiv neeg pheej ntxeev siab rau peb na, peb puas tua neeg mas? Peb yuav tau muab lawv tua thiab lauj. Mas peb txhob chim chim tas tas na. Es thov nej cov qw qw los thov kom nej tsum na, nej pheej cem nej tsis pom nej qhov txhaum li. Nej ua li no ces tias lawv tsis hlub peb ne. Peb cov nyob ntuj qub qab lawv tsis hlub peb, peb muaj tub txawj tub ntse kawm keej kawm txawj ntse npaum twg los lawv tsis pub peb mus ua laj ua kam. Lawv ntshai peb. Lawv yuav muaj yuav ib tug neeg mas lawv noog paj vaj zoo zoo kawg nkaus paus ntsis hais tias ua puas muaj xwb xais ua tsov ua rog, puas muaj xwb xais mus Thaib teb mus rau Meskas teb, luag yeej noog npaum ntawd. Es kuv thov peb sawv daws na, thov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ua zoo xav zoo zoo seb peb nyob lub teb chaws twg luag tsis hlub peb no peb tus cwj pwm coj li cas, peb lub siab luv tiag tiag na. Raws li kuv paub nyob Nyab Laj teb Nplog teb na, luag haiv neeg tsawg luag siab ntev tiag tiag. Kwv tij neej tsa Hmoob os, txawm ua txhaum luag cem los luag haiv neeg tsawg luag yeej uv li. Cem tag los ib ob hnub rov qab tuaj, luag muab ntiab tawm lawm rov qab tuaj ua thiab ua ces luag cia li tau cob moos cob kheem, tau nais phoo nais phas, tsheej nom tsheej tswv tag, tab sis peb haiv Hmoob tsis tsheej vim peb muaj qhov ntxeev teb ntxeev chaw. Peb cov Hmoob yog tub txawj tub ntse coob tshaj na, kawm keej tshaj plaws na, xeem txhua txhua xyoo ces lawv yeej ntshai peb Hmoob lawm. Tab sis vim peb muaj cov ntxeev siab ne, nyob sab ntuj nraud niaj hnub qw yam tsis paub kev paub cai zoo nkaus me nyuam yaus ua hmoov av na. Tham xov tooj xwb twb qw, twb muab tso hauv Facebook, sab laj dab tsi twb muab tso Facebook, ua yam niag uas zoo nkaus li me nyuam yaus ua hmoov av xwb na, muab ntsia na. Es kuv xa xov yog nej hnov no ces thov nej xa xov ib leeg rau ib leeg na, es kom sawv daws ho tseg txoj kev uas coj zoo li no thiab xav kwv tij neej tsa Hmoob es lawv thiaj hlub. Ces nej mus txog rau Thaib teb nej hais tias yog Thaib tsis hlub nej thiab, mus txog Amelikas teb hais tias Amelikas tsis hlub thiab. Vim yus lub niag cwj pwm ntawm yus na, coj txawv txawv na tsis thooj luag lawm haiv neeg na. Hais rau nej xav na, mus nyob Amelikas muaj ib txhia kuv tshee nom tshee tswv, nej kuj qw nej yuav lauj cov ntawd pov tseg os, lauj cov ntawd kom ko taw plam mus na. Yog nej tsis tseg tiag tiag ces peb cov Hmoob nyob Amelikas teb chaws cov tshee nom tshee tswv los yuav poob tag na. Rhuav lawv ntsej muag tshaj plaws na muab ntsia na. Es thov na, thov es sawv daws txhob qw. Kuv qhia rau nej hais tias Hmoob yeej txhaum puag thaum lub hauv paus ntuj, thaum uas tseem muaj 12 lub teb chaws luag tso coj mus kawm saum qaum ntuj lawm, tso mus kawm los ua huab tais. Hmoob mus kawm ces Hmoob no niaj hmo rov los nrog poj niam pw. Nyob nyob poj niam plab loj tuaj ces niam pog tau cem hais tias, nyab, cas tub lawm, koj lawm tau ib xyoos no koj plab loj no koj deev hluas nraug. Nyab hais tias, kuv tsis tau deev na niam na, yog koj niag tub na los nrog kuv pw ne. Koj tsis ntseeg ib chim ntsia na no, ib chim tus tub los ces nws thiaj muab tus tub tis nws coj mus zais. Kaj ntug zuj zus yuav rov qab ces nws peb npuaj teg rau kom ntuj txhob kaj, nrhiav tsis tau tis, ua ua ces niam pog thiaj sawv los xyuas. Xyuas ces thiaj mam muab tis rau nws rov mus txog huab tais ntuj ces huab tais ntuj thiaj tias, ua cas tag kis no ntuj tsaus peb zaug kaj peb zaug, yog nej cov no tuaj ua huab tais nej lub siab coj li cas? Sim muab nej coj los kuaj seb yog leej twg no. Kuaj ces huab tais Hmoob no ko taw ntub tag. Huab tais qaum ntuj thiaj txiav Hmoob tsis pub muaj nom, tsis pub muaj teb muaj chaw. Hmoob thiaj poob los, tus twg sawv los thiaj sawv tsis tau na, kom nej nkag siab zoo no na. Es hnub no kuv yuav hais rau nej sawv daws na, kwv tij neej tsa Hmoob, hnov lawm no ces ua zoo xav txhob tawm tsam kuv na.